Tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti tsiku lofunikira kwambiri limene ndithu nzika zimakhala zikudikirira, tsiku la pa 16 September 2025, tsiku lake ndi leroli, ndipo tsiku limeneli ndi lachisankho. Nde tikukhulupirira kuti ambiri tikutsatira bwino kuti ena ndithu tapita kukaponya voti, ena ndithu sitinapite. Komano kwa amene sitinapite, tikuyenera ndithu kuti tipite kumeneko, maka potsatira ndithu kuti abungwe limene la Malawi Electoral Commission akhala kulengeza ndithu kuti kuvota kuzayamba 6 o'clock mamawa ndipo azamaliza kutseka ndekuti 4 o'clock madzulo. Ndekuti tikuyenera ndithu kuti tikumbusane apa kuti ngati sitinapite kukavota, tinabhizika ndi zina zake, tiyesese ndithu kuti tipite tikavote, chifukwa chonena kuti pajamanena zona kuti nzika yabwino imayenera ndithu kuponya voti. Ndi ufulu wathu ndithu kukavota, kukasankha atsogoleri amene ndithu atumikire dziko la Malawi kuyaka mu chaka cha 2025 kathera ndithu mu chaka cha 2030. Nde ngati sitivota, mwayi umene ndithu suzabweranso, tisazalire kudandaula. Nde potengera zonena kuti ntchito imene yayamba 6 o'clock, madera ambiri ndithu mukuonera kuti kulibe mavuto, zambiri zikuyenda bwino, kupatula ndithu ma centers ochepa kumene kwabwera nkhani zonena kuti zina ndithu mashini anakanika ndithu kuyamba kugwira ntchito bwinobwino. Komano kumene kwabwera vuto kwambiri, nkhani yayikulu imene ndikuti ndi ya serious kwambiri, yonena kuti abungwe la Malawi Electoral Commission akuyenera ndithu kuionesesa bwinobwino ndi chidwi, kumene kuti ndi ku Chikumbu Primary School. Imeneyitu ndi center imene ili mboma la Thyolo. Kumeneku ndi kumalo kumene analembeserako mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement, amene watu ndi a Dalitso Kabambe. Ndiye nkhani yomwe yachitika malo amenewa ndionena kuti akuti munthu mmodzi amene amagwira ntchito ku bungwe la Malawi Electoral Commission, amene ndithu akulozera anthu malo olakwika, maka ndithu kuti achonge mtsogoleri. Anthu amene atu ndoti ndi achikulire oti sangathe kumpanga identify munthu ndithu amene akufuna kuti amuvotere, amangofunsa. Ndi nkhani ndina kuti kunabwera ndithu amayi ena ake achikulire amene anampeza mkulu ameneyi kuti, "Ndifuna mundilozere pa mtsogoleri wakale wa dziko la Malawi." Ndi malo mwake ndithu ameneyi amawalozera kuti akachonge pa a president a dziko, amene watu ndi a Lazarus Chakwera. Ndipo potsatira zimenezi, zikuoneka tsono kuti ndithu anthu anakwiya kwambiri ndi mmene zinakhalira, maka potsatira ndithu kuti sanathe kuzindikira kuti kodi ndi anthu angati amene anapanga mislead imene incident imene adziwika ndi ya amayi amene wawa. Ndi chifukwa chani ndithu amapanga mislead anthu kuti akavotere pa a Lazarus Chakwera m'malo movotera pa atsogoleri akale? Ndi amene atsogoleri akale tikudziwa kuti amene akupikisana nawo pa chisankho chimenechi ndi kuti ndi a Joyce Banda komanso a Peter Mutharika. Ndi nchifukwa chani kodi amene ndithu amalozera pa a Lazarus Chakwera? Zimenezi ndithu umene nakambe tafotokozera kale kuti ndithu panali kusamvana kumene kunabuka, zinatengera ndithu achitetezo maka ndithu kudzaleresa kuti pakhale ndithu bata. Pa nthawi imene zimachitika zimenezi, ndekuti mtsogoleri amene tikuti ndi wa chipani cha United Transformation Movement, amene watu a Dalitso Kabambe, anali ali pomwepo, ndipo nawonso anali odandaula komanso okhumudwa kwambiri ponena kuti abungwe limene la Malawi Electoral Commission amenewa amapanga act ngati ref. Nde pa mpira, maka ndithu pa mpikisano, ndikuti ref samayenera kuti azitenga mbali. Nde ndi chifukwa chani kodi amenewa a Malawi Electoral Commission akuonesa kutenga mbali, kumalozera anthu kuti muvotere uyu, malonera zoti anthu ali ndi chisankho chawo choti asankhe, koma ndithu amenewa akukalozera kuti voterani uyu? Ndiye tisayiwalire Amalawi, maka potsatira ndithu kuti masiku angapo apitawo kunamveka nkhani imene ndizonena kuti bungwe la Malawi Electoral Commission anayitanisa anthu kuti ndithu akagwire ntchito imeneyi, ntchito yothandizira anthu pa chisankho. Komano anthu amenewo, malo moti awalembe ntchito, kunapeza zoti zasintha, ndipo a Sangwani Mwafulirwa amene amayankhulira maka bungwe la Malawi Electoral Commission anavomereza kunena zona kuti anthu ena ndithu sanatengedwe. Komano zimene anthu amene anasanatengedwe amadandaula zonena kuti kodi anthu amene akalowa m'malo mwa iwowo ni ndani, achokera kuti? Nde tikukhulupirira kuti kumakhala kuzunguliranso nkhani kunena zona kuti pali anthu ena ake amene ndithu atumizidwa masentamu a chipani cha Malawi Congress Party, amene zolinga zawo ndi zofuna kusokoneza zisankho. Ndeni mmene zakhalira chonchimo sizikugwirizana ndi zimene anthu angumadandaula kuti amene a chipani cha Malawi Congress Party anatumiza anthu ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission kuti azikasokoneza chisankho. Mmene zakhalira chonchimo, nanga amene tafotokozera kuti kodi ndi anthu angati amene wasokoneza munthu ameneyi? Ndiye pamenepa anthu azinena zoti chisankho chikhala cha free and fair, mmene amafotokozera abungwe limene la Malawi Electoral Commission? Pempho ndilonena kuti abungwe limene akuyenesesa ndithu kuti alongosole bwinobwino mavuto ngati amenewa, chifukwa choti ngati zikuchitika malo ambiri, ndi kuti zinthu ndithu siziyenda bwino. Anthu ali ndi ufulu akasankhe munthu amene akufuna. Zisakhale chifukwa kuti munthu sakuzindikira bwinobwino ndi akamulozere polakwika. Amulozere pa munthu ndithu amene akufuna kuti amusankhe ngati mtsogoleri. Ife pempho lathu ndilofuna ndithu kuti chisankho chimenechi chiyende mwamtendere, kusakhale ziwawa zina zilizonse, zina chonse ndithu chiyende bwinobwino. Anthu asankhe mtsogoleri amene akumufuna kumtima kwawo, osati alozeredwe munthu amene ndithu sakumufuna. Zikatero choncho, zipangisa zona kuti ndithu china chilichonse chiyende bwino, kusakhale ziwawa, kusakhale mikangano ina iliyonse, chifukwa ndithu aliyense azakhutira kuti mtsogoleri amene ndinamusankha ndi ameneyi. Sizinachite bwino, kaya wachita bwino, vuto palibe. Koma kumabwera nkhani ngati zimenezizi, maka ndithu kuti abungwe la Malawi Electoral Commission akutenga gawo ngati mmene achitira pamene papa, zinthu zimenezizi zipereka ndithu chikayikiso kwambiri. Ndiye ngati zotsatira zibwere ndi zosemphana ndi zimene ndithu anthu amafuna, zipeza zonoti zotsatira zake ndi ziwawa. Nkutheka mwini maganizo pa nkhani imene, pamene tinazo kuti mmodzi mwa ogwira ntchito ku bungwe la Malawi Electoral Commission kumene kuti ndi ku Thyolo, pamene kwamati pa Chikumbu Primary School, anapeza zonena kuti akulozera anthu malo olakwika kuti azikachonga pa Lazarus Chakwera, momoti akachonge pa anthu ndithu amene akafuna. Ngati maganizo amene alipo, mutha kutifotokoza comment section. Koma tikamapereka, tikumbukenso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Tisaiwale kupanga like video imene, komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18, ndi cholinga choti nkhani zambiri zikamachitika ndikuti zitha kutifikira mosavuta.